kianda marakabere ibere kianda inya ibere isano na ibere. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi.
Machobore chuneche bichachia ya masa ya mokoro asense merigeti kia Gusii Stadium ne agosori gendrete gatige timu ya Shabana FC eyo kwa gani timu ya Kibera Black Stars ne agosori tunde merongevere na isano nemo eseke minone kukia National Super League ase Shabana FC gendrete korwane robo buyase agosori eyo na goikera boniga nigo enseme ntanga niye agosori eyo nigo mogosori Peter Ugechi anyebeka Shabana bosio egori yako ya Shabana kogenda semerio mutima komo ke half time kirebusa kurenda boni nensemeri ya second half ikiraboniga chitaike 52 chiaira se agosori bento beto kubwateri kuru ensemo ya Gusii Stadium na kia agosori ya URA ere na inyora buna omorai bwensemo ya Azimio Raila Amolo Odinga konyoro ikira segeti agosori taranyara kobake go chaka narora omugavana Paul Simbarati okwarigani omorai bwa Azimio no arengaria segeti nominated senator Irene Mayaka no arengaria semeri egeti omujumbe bw'echinsemo chirichia Bomachoge Berabu FC bakuruka BBC Bomachoge Berabu FC makane buna engineer Obadia Barongo no arenga segeti Timothy Bosire Riroba no arenga segeti gati ya bara Ivande na enkicha kechiga ntubate omugeni ese studio lera ese studio talionde amekane buna Kangwana Media na kunyara kobako ko introduce asomoro biri bwe Chigosori andake korwese chakire segeti ku kia Gusii Stadium korabara ibuna bukuocha nyanjo kiebwata Chigosori chaito anene mono bono ya garojinga kibune chige timu ya Shabana erange goswa selig ya KPL ento bune kige korokianga obomo na boigo gosire club ya Shabana because korora alia sinjungwara abara ya baigamba so kyokurusira e club na gegara baturusiri no ya get charges basiri choko so kurugeita kwa Raila Odinga watuka chiachi ribuchimi sano bate batali kubwatu kaki nabwatu ko mwanjo murigereri eno se milioni ere moyo ese meri ya Gusii Stadium yakosori etara chako chese Shabana ya so ikeke ntokenga bune keke korokianga ochire gosira ando kwara na timu ya Kibera lakini bono yoni gotote banga okorukuru kwa wechi besa na boigo anabara ya bande baru abakorokenga mbada gosire timu ya Shabana eyuere gereti oswa KPL kwikiraboni ige gosori ni go Shabana erebosio gole ya masebosa na tora sense meri ya first half ya gosori eyu Shabana yaba to bwo bagete esengenjo esegeti kya Gusii Stadium bantu mbanya goichora buna lero ntwarora G1 mpaka G12 yaichoranya VIP yaichoranya yeita abantu baichoranya abande bagaikara stains abande bateneine pressure ne nyinge sana abara ya bonse bigo chane pressure nene na nyore teri playoff teri final it's just a normal NSL match na kira tebegore ya tactical attack Shabana ko na ukirabo nigere bosio mbaga ni komenta gose baramwe ba defend ya UIM Shabana nega ni kommente goli kolengani gwasinga nchumo piro yo bate pressure ma te goli and then say mona na bakibera bakanyonse goli end time because mpiro under pressure lakini izo koro mpiro mutangani na bara go bate nsinga kai na kigeti na leki aba so I think buna banyonse goli eli AM eli ko ba morali bwogo temako strike ili ndabarige egoli ende bakonyori goli akabira tinka nabeko bakonya bya kabisa konenge nganyora baro bwese mupiro rero sinje mupiro mana sana sibara ebagwa kakero mupira mu final mancho morelio liwetene liogiria omosai Charles Kangwana bande bakomonoka Kangwana Media ora igase tunate ningo igaswalio kase basose chipcha twanyora na TV ereningo korendo ya mekende buna Charles Kangwana ensemo ya Facebook torikere SMS ni yao Shabana FC ko gosona Kibera Black Stars na kiorocha gosole yora nyare ko bagekoera Raila Odinga gocha korore gosole ye timu ya Shabana FC nero yoka ya moreta kera guri bagate abancharo na chakoro mupira bukana ende ngirane ingencho kiebwa torikera gwa ensemo ya SMS line ensemo ya Facebook na ramu abikira chi comment mapema ambuya bochi somara segeka kirigeta getabira njara mnese gosori Shabana gekovuya gosori eyu nigeranya ko bayiko mwanyi gati yabo na Muranga City ko bachi point isano korende nyora Kangwana Shabana Muranga nere bwate gosori egendrete boniga gati yabo ne timu ya Mwatate United ntobe tukubwate amachibu ko Gusii Stadium na ebiti binde korende bono Kangwana kwara kwande bati Kangwana ningo okay Kangwana no musae and ta no musae kurwalia se ward ya Masiga West akuruchinsa machamusora na ndeni no aiwe musora asoma musora secondary ekara kora masoma ekurwaro bono igale mwanafunzi we Kenya Institute of Mass Communication akora diploma in journalism ya no turase egetie kekyo kumyakana bana bae ekulege ntekia oyo mekende buna Charles Kangwana nimete amatukare maega akeiga twamurocha seme tandao mono ngakiarenga SHTV chirichia national senjo yogweto makwa kwa mangana ya media mangana yokora oveiro muralika keyo kaje kwantara kura skuru buya ngiora tebanda ke notebe erinero lange one of the biggest opportunities kwa nyorita sobo mabuga
One of the biggest time nda isoko nyora so bog mubwane gento nanjenta lego chata senkebe no korogana national TV still kinde high school yani njenta in fact na tegere tu ase redie ko tegere ka Kenya ngima egera na tangaza tu mpira mutanga di mocha place so naenda ko cha korogana TV chika chinene I think yangeta moral sana kante bono nga go for it Kule nteki yankia gusira ugasabona mangana a media yakora igenteke kuanchite no nyuko yatura manyamangana burari mono na kiri konde liliko be kuna bintoki kurende boni yabona kwa beiro murali no abo semeri ya Facebook na boko mo promote na re semeri ya kangwana media YouTube kangwana media rorega siago kora kunde rero iga ndoracha kubwati mono amangana lengete okukina kwa yesa mangana ya media kurende nkaibono nkigahita te ko koleta ibuna kangwana utaka utwara leaning yabona ndeka chikopa mona sa mangana lengete sports. Number one, ndemo nchino monto agento kende tete motuga iga abantu bacha kumanya sports kosa na tangaza umupira nchaye tutangaza umupira in fact before ntarachina na bataramanya utangaza news nchaye tutangaza korali umupira nindele timo umupira ndekera chakara sato tuwatangazire interclasses waka fact tuwatangazire brother yani immediate brother yongo bwati linde rachitaga tiga nangona no tutangaza twensinere so munango tangaza umupira ekena kikiaga na tabana bakabano katabanga I have again to go there na ande chetindi ase journalism yoka ninda ete oetania ogotangasa oetania okoralia na ande again to kinda call to give back to society ganyoranga through sports na bongoleta youth together mba erese buna bondi in fact boichire enkali obonge paka kuchane boli what's happening ema biojora abasae abande no bali para to they're stranded yani again tekege ko time ko baletamo ke barusia sisa buchimbe at least umuntu nale gali okulani ngakangwana asemi yake yae otemere ko make steps igo egene te buranda ke gwetera Chigosori chikonye go change biche binyuro mali nabantu ko keep busy abantu nabo bagochamo abasana nabo bagochamo muna mambi tubwatu umupira egento kelige ko baletamo chinga kino akwala nyaro muntu bwate plan yo koiba oteba no tiangene ndo umupira musora bune gwa tiangene ndo umupira egento kelige ko baletamo andaka yon Charles Kangwana umwanchi we Chigosori ngoda gotebyara manga iga Ndizi TV ensemo ya Facebook to live ensemo ya Facebook page Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News SMS line ya itone rigora bwa screen omwanchi omorigali otorikere SMS njebuna Ndemo Steven Captain 001 nyara ko bagen kolire chi SMS line cheno kolende na randake posta yesho yabe kwensemo ya Facebook nambaro robasange birengeli byabo igoro ya ye na nindo chaiga de novi chage exambalo yuna sema ya Facebook yote bakorwa Udhiru Nairobi niko locked asante sana Deno Linet Monte yote bakoru Mombasa Kongoea niko tuned in Amos Cheruyot say hi to Kangwana Moses from Irad Skericho campus mbeyamono Amos Cheruyot Wilson Kenangwa Osoro keep up the good work korubo basi nyamache nyavite niko ndani kama kawaida asante sana Wilson kiongozi Sefania Onserio I'm following keenly from Riana Bonchari abali anena bantava ya Charles Luanga Ogato umarimo Charles Luanga niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka Chemicali Alvadon ensemo ya Facebook always a top fan Beatrice Osoro Mama Purity egesicha kia morning I'm from Bogirangwe Kona Charles Luanga Ogato keep up the good work watching live from Kirwa pamoja hadi mwisho uyami kaendevu na Bernard Movisa ndio chaiga Kirandi Dennis anasema kwamba count me in gatia vali vatulikeire chi SMS nechi message chiabo ase ensemeri ya Facebook ngikorora vali bagenda korra live chinga kivune chiga ndio chaiga Edwin Omwenga anasema kwamba korwa Kajiado I'm present watching live mbuyamono Edwin chinseme chuchia Kajiado Sheila Kemunto agote wabuna kuruchise mochiama Kongeni Jogoo Road pamoja asante sana hapo Nairobi hiyo ni city endeleeni kutesa mbiamono ningendera kusoma bali baragendera kwa bakolika odomuro biri bwechi Gosori akoretu na Ndemo Steven kole bono Charles Kangwana ndo arama tukabwango iga ngwaletege kombe kyari kole kuvuna Kangwana media torre sevinyoro abana siasa no nyava MCA gocyandika bali sana kubekege kombe omwele kwa rachibesa chikuru yegu mobyanyo leo 30,000 20,000 korende ayomoke utabuwa tinguru nyinge andake nambona kiora atebekeri kya gusegeto chake kombe kerikia Kangwana media kapkia nenge giengo yo. Okay, thank you. Inche tiganga kere kwanza nyasaye mbimana singe ncho agandreta konkinia na lito kocha seli nengo nyabusukana na kikara nchengo tabanga ipo siku.
timbwati bwo bana mambiane so nimbwate abantu bakumbwate balebe ngencho sana and then that's why kirali tukotaba ayokondiria aino muntu mana ayokondiria ayochukua support aino muntu sana mana so mabwana so ekarona arute skuru last year skuru last year quality okay last year no yo igoro mwanchu muligireri wende seminar bwate na kiara igase karabune keiga okay yeah bona ekarona again actually na joined KMC last year September ekarongo ina ntu abungire December ngateba erusene ntambe naende abasaiste nerura baletama oba tebinga obutumeke bamalio yo kotindia tali nkolikuya kokore boibi kelikia bona ngateba tiganda ate embombo atebe embombo na beko baletama ngateba tigatoli kichitimunya and of course rene tena bwata arobesa lakini ngonya wake plan ntabwati besa in fact ngaenda online ngate yabantu no I'm having a program eyentagete munsire because ne program ne bantu bagasoke batabanengia onda ngaenda live TikTok yana kana live Facebook yana nga post ngata bana bokora no t-shirt asenjere go promote mbeke ka kombeke tiande be ambie mana senjo bakalete go naende tukanyora mipira angene sita tukanyora some cash because timu ya weten abantu alengerende but we did something yani commendable tukaba 10k no mupira number 2 tukanyia 7k no mupira number 3 tukanyia 5k no mupira number 4 ya mwalia tukanyia 2k no mupira engento gete tukakire timu mupira because tuwataete batumeko mupira yoiga elindo bakonya ale sebinyoro bale ekere timu bwate mupira na beko ikwira chinza cya kwa mupira at the same time na beko bakonya namono baake elinde bache na next kangona media cup 2023 nyasai ka tuanchera yote uranda kia korosege kombe machori ko iguru mugano muya sana hata abantu begete ukwege na gwoka hata ipo siku iraka bangege kombe atabwati kende gyonsi kurwa leta ite kuri anywhere akonye abantu bageso kino mweli oye agote bitimu chonsi nya chalenga se tournament yeyo chianyorete kento geke chikuchiraka na chianga aigana ariko yakora mangana yabeire bya kurinde korose tournament ari raisi ko konde visit team chicho on board gotware committee ko banga amangano se agende buya referee simbaga ne ribare FIFA approved ko bororo logistics chonsi pira kora tebe chiarenge na keri bali baraga ni korose chi tournament amatukare bosio bare so migo tira tournament yeyo yeah, actually karna soga tienche ana akirete chitimu chirima nyete chanka ngakera chikoje sia bunko bairasa timbu atibesa nyinge ngo chakwa team in fact nje tali besa nkorwa ndaite to abanda abachichamo elinde to somile se nabande at the same time mekara ngo kolege ntekega mbale bali isko batari meabusi lakini bako land 1 2 nga achino bakanto batanzania bataba congregation kangwana and wali the Kiswahili aliwa Tanzania ruo Kiswahili mufti era kutaba igo ekombera na nchonga na njene ungo kumbe gentango korane ekyabanga muke so ngakira coaches and thank you so much kera coach at least achitega approve ngabata in fact nana abakeza baka registration ngabata ino ngo babo besoboke that mo register because eba sino mo register nero ngotumekanga kane referee nje ibintu binde birabimo montegera nsho ga yoro tournament titi bande chikoreje sagiro nende chikanja ese nchukwa chikwanirete yeah sinjo na chikwanirete chikanjira na neni niyane so ngaenda ngaligine referee ngomuteina mtonoro talimbwate chile fali cha bure bepira ya account league ngabte ya timbu ativesa lakini naboko ngantande no we are supporting you pay us this and this yeah enda bakabuge mopiro kaba anda mondote opingete igoro ni ya referee kuna gente kia sana kangwana kwa regoria ege komba twara edition ya Nyara Cover kegoeta kangwana media cup kombe kenya Nyara Cover geka chaga ndege kaera mungi muri tari raisi kuchake kombe ose tournament kere twarocha abange bachakire bikombe mbiko era twarode chito ebinge biko chaka ese county ngima ati bikombe biribiere tene kombe kirikyo mheshimiwa Charles Matoke na kitora tebe gyoka kya gitwe county ngime Nyara Cover geko era twaroche simba ga koligi chikura na atemete ko beka nkia era igotari raisi gochaka mpaka kere gonde kwetere kombe kya kangwana kya ta Cover geko era ndake iko na yese ina bwiga ebeke amo chake tournament chise mo chiri chamo nyero sinto beke tournament ororo ne binyoro birimo koru abantu banya kumanya gosule to gwaka na roto roche orato bekamo na urato sire gwetera chengoro chiri abwate korende Facebook ndo chatting Facebook mo wetu masana ndo chaiga Dickson Ombogo agoteba injene MCA 2027 incoming Kitutu Central Ward niko ndani mbiamono Dickson Ombogo na nyora una Kitutu Central Ward nene pi
anda ketera teva se Kisii county yengiva wata vaki chikura chikure chichiaera 24,000 igo ivange buya timaje useneti ngowo chikoligi tima itiningi kolende kanyakwe vanga Dickson mbuya mono kubwatia mangana ye Chigosori Lydia Kafupi Karembo agote aba am tuned in kutoka Marani mbuya mono sana abantu ba Marani na abantu ya sana Velan Mogaka korwa Mosora bobasi komo up to the end mbuya mono Velian Mogaka Mosora mu muro ino Mosora no araiga Mosora mu mureke sora aho ndotengende ngo bando moteri tega Shaila Kemunto korwa Makongeni jogoro kwa nasomire message yao na oyo wekire bwango iga Dominic Mangavo Mochengo out of watching live from Pipeline Nairobi. How was the game of Shabana? Tell us. Ntonara tuacha akira Shabana gani takoso ni timu ya Kibera Black Stars na ngo ikachita ikachiriche meronge 5 na ivere na isano 75. Shabana yale ngevosi yego ule amasevosa yo ule abe kuno mogoso lubate experience mona se Shabana okoso ili Shabana emyake mengi Peter Ogechi maestro ensemo ya first half ngoko ligende taikayemo wikiraboni ana kiakoso ye kirekolende tinarra goli ya komenta ndicho igeta chigiri ya ne kondera ya ku Victor Sultan Ovagi unere producer yaito aiga hagati abuna kazi konto ndemo JR live Charles Kangwana mbiya mono gati abali bakutubwatia ensemo ya Facebook kwene kibuna keregento kogendra kerebuya korende bono nimete yakombe kerkungia chiese tu giekaera ubwa matebwao na Mosora FC kando kobane timu yake nyoroki yao omata na Mosora FC na kibochete kando na koba timu yake nyoro Mosora FC tera chaka bono na roli chakingi neto kinja geto tangaza rosorenda tingi nyori tike kombe ngene tangaza Mosora getangani ane Mosora ya kwite kombe kyo inje na tangaza na tingi nalingo chako mo no mbiro mtanga na tangaza tenka uko tumeka kuegera ara jaito kuegera galia lakini kwa na soire meli yake batene nga tagerera baralibande buno mopiro yara bono nimbwate yani memories siri Mosora ke go siri mopira but I always feel sad korale team na ndeke gusira no tubwata barai tubwate some abantu bari buyase kenyoro we can chip in to ranga kya murato omete kere kenyoro ke bwate obama tobia agere kenyoro ke go sira no ya maso ya mokonyoranga na yewe bimbo yo kenyoro salimbo yo kenyoro yani kenyoro ke oete mwanyero ngo mwana uli muya butubone kero mutali ko moko mubwate okora chana gaiya akoba gente kebe so akara naralende na abeire kind of totebe public figure kataba nabongo balende ambassador nje ngo rusi tu ya mana chana taba ngawano nabongo be ambassador musateri ko ngakana ayo rani akane ije ndani yakana nyeri nyene jazz nyeri nyene mupira so anyene baseli bago changa nga twali basana babiri batatu basira twakole gendeke nga twataba yale ataba no mupira ole away twali giberesa twatalera kana referee so Mosora is just any team to go supported na well wishes only na bago rosen so bura lende ndoro bono nga taba no tigamba mwana chino social media chabo chibe chiro kate kind of professional na no ndo kale weto taito ko sponsor haji gwetera so team ke at least ende banyora support so ene team nganeti sana korake gutira okay ega siangi yoko kora na maitra yole mega ya Mosora FC na rochi image chabo mbyachira sense media social media WhatsApp kero yole page yabo ebintu mbya bibekera ngateba nanje na Captain 001 time Mosora na rore nkwa hewa mono sana iganye ligi ngalige namba nkanda ngababwati tukabwati ense media Masige West tukagosoli na barabu unakate nkwa rora sembeo amangana ayo marena liko manyanda ke Charles Kangwana nayo begeto boko gochi alikonde wekirabone to chokora ndaka mangana ayo ko support Chigosori ukiraone Mosora nere tanga ina nseme liere na igendrete gokora buya na kirate bikira boniga Chigosori ngamwa gosoiri une brand ambassador bono iri ngamwa gosoiri nkai mole na ndake target ene season ye wekabono ngatwakire Chigosori kianda tubwate Gosori ikomi ankyo na ndaboni yatwabwire mepira 7 out of 9 7 out of 9 bero tali toite tuajire jidro tubwate draw ya moya we yache yale last week tuchete draw na Nyansara na tubwate draw entangani tuachakete ande tokoba tuatu red card na baki balenga basinini so tokanyora lende a red card but we did well right now na butoko tabanga is approaching somewhere
Nelinga no struggle kuri yo muntu wa sponsor team yega ya their talents because na batebetie inche gutakambe omuntu ino digyo mwana bwe kenyorara kine kwanza taragenda kuri yo mwagirisko ko gwakana digyo mwana bwe kenyoro oyo taito ko train aske ande mutu no yote nago kwana bia sana Charles Kangona ti mali tangari myakire ngubate wekera boniga myakire ngubate kumunyakande komunakia ade kwa swale 19 kwenda de wote mono we myaka 19 ibi ntaga ndete kwa kwena kibuna ndake ngokonya resa konyara mate mwanje muri resa ulimwengu yeye okora kelio konyara na konyara kwa gotema maraba de na kwa ngani ultimate kiba maite myaka yako kurende iyo ate banere ya ine ramanyete andake ebintu byage ndete kwa kwena kibuna usire Chigosori na yeto te boro mo kemono gusoro monene mono gento nkero rurakore usire timu iriere seino onye ko ngakere singibona captain 001 njuto tarire nyiche abu wasire timu yose njo gwetiraye nyasa na yatumeka ngikere timu eyo nererorekane inya gusuka bosio bado bako bakwanya konyiriko tote bageta ko utakore gokonye timu ose gokonyonde bwensi na be konye nya kwenda asegeti kere timu eko Gosori enda tugeti raba braba libuda bako Gosori omupira kurira na mwao kwa basi rese ngenjo bamanyira na kimupira oyongwa kama murori mugorora kubachande sekenyoro orore mwamorgeri mwespi mwamakire chinkobi gusalimba ko base binyoro igo tutumike Chigosori otolentamo gusirana kwa abana bakomonyo kunyara koba bagosuka busune chinga kiechecho kinko murekerega tikeri kya Gusii Stadium nigo Shabana FC Gosori ya elide ora bate ba ora ira kago chara bamangana arabe kolenda mangana abeire buya Shabana FC ajere ko baye konye kore timu ya Kibera Black Stars egoria yemo asebosa timeti engenjo kiebwata se Shabana obobuyobo lero posiba mashabiki alliance ikirana ubuyobo iga manyete andanke abante baganetie bakagerete Chibura burungo nikigukire sengenjo mupiro libagete Kibera no bwate Chibura buru ndake mashabiki kwaroche kolengana Shabana mashabiki nara umiete kurasa mupiroli lakini withen ko mupiro aliro biya asingencho mupiro yolo ko rota Chibura buru Shabana nabakonyora yabe no disqualified na ndo no mwako bwatu ko na KPL mbakonyora ko otwara bali batibanda KPL but egoli babwire yamo eko baira point 60 akara begre 60 geti vinde ntobwato mupiro gandreta muranga watabana matate igoto komanya kurwale matoke ali bose nyiboni go already imagine yaraso ire isano akarabale nganti mipira ose nyiboni ngamuranga ba compiro extra ono oyo nabo cyotama at least uko bakay pressure yo kumnyaka muranga kumnyaka gocha elinde bachiko bangana ba utangana nesa ina mangana arama ya sana uyu Charles Kangwana Gosori ya Shabana FC na Kibera Black Stars yagajirira mono sana chiri bucha amashabiki kandi chiri buikomi aikense meri ya Gusii Stadium asogwa nchomo pira na abana banka bakote batore bobe the glamour boys baranya rakoreto bosoko bavuire bosibuye governor yabo bavuire bosibo murayi wazimio bavuire bosiba mashabiki yabo ragetokeo kera beki yabunekyo igondera wana Shabana Chigosori chiri chiatiranya ya Gosori Gosori ya 26 ase timu ya Shabana FC Chigosori yange 8 chiatigaire igogo kirabone ya toto na Shabana ya bekiro kogoro komensemo ya Kenya Premier League kigetigarete bono no korera abwene chipoint irenga Gusii ni mukie kombe kya National Super League konto betokora na ntori gerian semeri ya St Sebastian igeti yanga kya Muranga Seal na kya maragende gati ya Muranga Seal ne timu ya Mwatate United mwanchomorio morobiri we Chigosori na nchende mo Steven captain 001 poti kondomo tumakomuke konde nkwira na tole amana Chigosori ne na mange sana ndoro te feda ndo manyara na minyo geteli tukolia igoro takora buya mumurole moletire chimbero sana Fed Kali moletire chimbero sana ase mutinyo yo muvugo kaiga kwende Fed kipiegone nabegete a world record ya 1500 meters ayonsi ipi toria sense moya kabirito abeto gotwara omotimo komokeigo kwera natule
abarigiriria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kuro Chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ase gati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga ase mirimo nakubwatisiwa asobogima bwokera lituko inyura obolema igoro bole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubilyo bwobolema asobogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya ni bagendrete komochia serikali asogotaikirania amaganio ya bananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali bachikoikirania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane komochumurai wekama kia ODM rera Morodinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwanchi umurigeria inega tiari agendrete gokorekana ase chinsemo aoimese ya Kenya ekerotrachie gosangereria erio tokumanya senchira yo wikiranu onse yakererizo koria Jumatatu asemanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo chinse isato kia Nigorach kumirana na inche Evelyn Osero amona inche Vincent Onyancha ekerekito kubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigotrachi gokumanya bunagendrete wateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Maeke chibesenguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yo gutikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bakadai okubeka emye yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guchigoro
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomu Gusii ense ya bono nigeganetie obumanyi bwigoro bwamangana technology aigano edu computers egosoera email aba nigo bakonia na kurwo bokoreri bwichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kobeka tore CCTV twakora networking nabo igon kobeka tore software na kolipea pia chi computer nabo igon supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT Pochichi institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde vinge. Tarigo ryoka, nkuru wa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, wifi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekero chia sarekire, na software installation nebinde binge nigobare ase nyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza ekurukwa bono Aliza Plaza room nambe miyemo na isano na ibere imeyo muchi obusongo wosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti yemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Mate mabwa tuachira pikora ndi twairanira no moroberi bwe Chigosori rero iga Charles Kangwana is in the house kwa kwara mangana ye Chigosori keboikirano na nyambo no kupatana na itu Egosori yarenge Gusii Stadium Egosori yaikirani kuno morai wa Azimio Raila Amolo Odinga ni go Shabana FC yabwe gole ya masebusa egoli yabe kuromo Egosori Peter Ogechi chitaika emeronge nene 5 batrana tumo timoko first half iganda kabina rama chibu kuruense meri ya Gusii Stadium esebi TV inde Moi Stadium nige timu ya Kisumu All Stars ya Engeiru ne timu ya Mara Sugar chigoli ibere ase egoli ya munanyira buna Mara Sugar aba na ubateneni etimu ile menka ine buna Muranga Seals midweek ase wiki ya se vaenda makali yogo tabekana ensemo ya Awendo Green Stadium katia machibu twanyorira ase ensemo ya National Super League na ase ensemo ende ya Wembley mangana tarifu ya pi mwana ase timu yekobeke uniform ya Manchester United ase kombe kia FA Egosori agendrete wekira boniga mwana kurokwika Gundogan atobe kama pema hata Egosori etarachaka 1-0 timanya ali comeback na roboli Manchester City tete korokananga kubulie bikombe byonse season yega sekora babugirie yani batete kane kinga ko babugirie Premier ekombe ke agende kukakia batameterende ya Carabao tiomye ko babugirie FA
and still mutuka gabale Champions League and utakoni gabanyo around the bikombe biga and I think baisukuri bikombe biga mwaki Erling Haaland muna be top scorer na vinto bitatu Ballon d'Or na berambe como chera Timangala ndo mchando go kabwatenense ya Norway kiriko tabwati timu ngiyera compete Europe korende ntorare korenda yunara majibu korwense meri ya Wembley Stadium ya kombe ya FA kegendre tegatie timu ya Manchester United Manchester City ko Manchester Derby konde kereba komerana torana kego sodine chita kemerongo kianda nonye Roma nawe achagete iga Sevilla ikabua aitu nabotora abwe nto kwa moya kisanjira ngombe nengima ya ora nyole baga na niwo so tia to ba ego time akina ba gorena karatora yonse mwancho murigere yandake no muroveri bwe Chigosori twagete kambi na Charles Kongwana komurekera biri basi bigendeta se Chigosori namba robaka gereteri tukuria mambi to bate Gosori gatia ichuni combined na Kisumu Green Beret sense meri ya Gesavakwa koragose ichuni combined FC neko le namba ya Mas FKF Division 2 rinde baindesa chi playoff koragose neso ya semeri ya Division 1 kwende Gosori ya sikikupo si ndo chitimu chionsi Chigosori komina isano nemo chimanya kwenda se final kick ya Division 2 iko yungati yari arengete Chigosori kuna ndo na se Charles Kangwana kiriko le Chigosori chetu cha Gusii aiga National Super League NSL ndo bata chitimu ibere Shabana na Gusii FC Division 1 ndo bata timu enda yonsi to kwenda ensemeli ya FKF Division 2 tubata chitimu anga isano na isatu tubata chitimu buna chiabo ya mamoja kuruchinse mocha Nyamira tubata hicho ni combined tukatwara White Hat Gucha Nensensi Chionsi pia ari yune nsemu ya Division 2 na chiko koribu ya Chionsi tokoyanda sense meri ya Regional League kurunyamira Kisii chitimu ya chiaka ine ya county league tongo gendra chire noroche we on the right foot buna orongolwa usia seko imo igorase Chigosori aseto ikere bono igana astoroche na saga ya ese kabanga ntoge ndreigo lakini maita ante ba ucho biboli butambe nga opiro Kenya tuli kuwakana opiro Kenya to bwati matumaini muntu baba kumpira mocha kunga oya kabero maki osini baba Henry Motego ba ko muri rwase chiti besinge njo ba kabere legend but right now no hale kinyora chande kite serikali itakire ko swana na ime nango mipira mne ga chiti mu chimna chiwaka ku county league regionals league nange to take to are funds still allocated onyana se county levels chi county chigo na jinango chigo sponsor chitimu chiga chigo wakaseni but bono ko nyoranga timu na rego sponsor ku county league ya sponsor ku no go chi regionals bono maitega chiko yebera ngo musara andi ko maita no ne chi expenses chuka chigo tumeka no ne timu re county league nyene go taraiga ne chinyinge baka ne referee bono okonyoranga timu go spend besi nyinge omwali boli to na bwe ko wa tibu ati besa chiri yabwete Mata segana yogo kwanda rewarding system ye ligi ya ito nere inse ntora bange bakorusia magosa kyombegete nerete nko ya Kenya Football Kenya Federation ntora ligi ya basubati ya era na at the end of the day ewine ya chire Kenya ngima season ye ngima you only win 1 million shilling na ende etari gocha raisi iga timaiti ngitora kole rewarding system ete sengencho FKF nere kwegera yate abana ki tebu ati sponsors client nere rigere iri tebu ati partners yanye konye nibo what should we do I think wizara ye Chigosori aiga sense ito ya Kenya netakire gwaka ebitambukiro biritakire gosuka eligere lichinse chinde mate chinse chiri Chigosori kolibu ya samana ya Chigosori chinse buna Tanzania ndoto ito yanda tambi mono kwa chitimu chabo Simba Yanga Chigo kolibu ya kwanda rasami sulu Hassan kwa regente akorera Yanga yani etimu yose naone chibachuka ba usangeli chiticho gaso asomopira koligereria chibo sinechi nyinge lakini Kenya naone ne chibachuka chigo sangerwa segeti sometimes na borta ranga ichiagenda wochi konya na ne timu nkwara buna lero timu sindaro usenigoro etimu ya FC Leopards abawata bangambara kanu chibasya chonse chatike 25% echibatara bakabona bakwanga kwande kambi so enomo chando to face into Kenya seni ya sports ne batalinga football yoka no even athletics even the big beach ko aseni so it's high time wizara Chigosori ebe keen erolenga kichinzera chindera generate income elinde konye aseni ya sports tikabaro CBT binyene ebiti bikero mate kero sirbu into a standard way kesiekire na mashabiki kao chageti gakoro 50-50 ebe siringo konyere club ekona ngalegetii mupiro ke piero oira segeti getagiti no gitu ngayo no sangri no ni revenue growth omwaki abashabiki agosatu getioka aro mupiro era bagenda konya ande timu ya twalire mechanda so raise funds
tware chitimu Chigosii ngo raise funds chakora koire na nsega Hiyo na Charles Kangwana ensemo ya Facebook nojaga Boniface Omoyo niko ndani kutoka Qatar Shabana mbele na gandeta goskavosio Boniface Omoyo kwani abairi baito vale chense mecho cha Qatar Middle East ndio chaiga MC Edmond Toxi anasema ako ndani. Asante sana MC. Naona hapa Rose Ratemo agoteba watching live. Velen Moga commentire yende mambo mazuri sana. Pongezi brothers, continue, God has something like yours to do future in the world. Agoto sabira nima ngoteba amen. Sai watu sabeire nitaiga Edwin Machave agoteba koru Kisii town. I'm well represented. Mbiyamono nyakore well represented. Tote abna mbiyamono yanda kubwati ayo. Sikorende tukona na sama na yenkoyo ya ito ya Gusii yenkoyo ya ito ya Kenya. Ntarora SMR ya Chigosori. Wizara ya Chigosori ya confirm buna ekiambekerikia Azam TV. Kura SMR ya Tanzania ya mwire gocha Kenya na wetere sponsorship deal yeri. Tote next season Chigosori chetoncha kwa televised. Yukonya ito yose magaye Super Sports kwerusi ororo Star Times kwerusi ororo. Nenya regwe swana ne Chigosori nechi team ninya recommend ni bere team chikonyora kwese go participate se KPL okobango chutorere copyright rights ye Chigosori cheito chonse timanye step yeyu ne konya se we need more than that. Number one no ene wizara yoke traenda kulichabo Azam abantu matekera bago chayo ko barane kianga audience nga kiere kos to kobekera abantu Azam TV onye tobwati bantu bako ilili wikabara che ground bamanyina ki audience yekera yache ngakiere in the meantime abatakere kora chakera no nyene chi TV chi local chinyene because mupira mune totebe no mupira ko kikubeni. I think Azam erengia sitotebe chi league chinyene igo totebe mupira mune ende yanse tigaba bakine na brabu chi local station so that chinyole chi agu copyright chi oroke mupira yega na chi fight go woro through that umontonale otaliko igwana yane Kiswahili antobali nyomba ali abekere TV no mwana wae ako watch Ndizi TV because nareruka koiwa igera isaka begentekia don't step ngia yokana kengo mupira okenya ngandole into international levels and the serikali tike yake tebasa ko bangane maite twana lira bande serikali na birarwe chira cyo taliko ikerana so tike bengane ira bakurwa eko ikerana ambaye sonsi ya vanchipe Chigosori na chikova sehemu waziri we Chigosori omagale na ababu na mwamba na bwata ni ba ya sense meri ende yakionbegia Football Kenya Federation gekora una Nick Mwendwa korona kia manganara abenda orano nyense ya Kenya yokora joint bid ya manganari AF kono mwaka 2027 tero se CAF Confederation of African Football ekambike wote ni renko ya Africa Kenya reguitaba okogani wechinsi cha East Africa wasikenyere gati yabo kunyara kwari ni Chigosori cha se CAF mwaka bwechiri bwibere na merongevere ne 5 nevere gati yali agendete korwa se Chigosori au konde bono mwanche muri sekana nyere ko bakego kwale rumono sana tali Kenya yoka esa sengima hasa Chigosori chiri cha Wanda Diamond League na Diamond League chine chimbero todo bara series ye chimbero asaba minyoki korwe sengima bali barava ya some of the best at least bakomena na se chimbero cha Diamond League kororanda kena kiaba Gusori bali na kichimbero cyabo chire na Chigosori chuchigendre telit kolia igoro ntwabwate amangana ya sana uchia sense ya Kenya aso musuvati Faith Kipyegon asa chimbero chie chimita elibuya yemo nechi misano anyate ko baga kovwa the world record obwire binte bingo obwire the Olympic